Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла аҳәаа иахырго араса иахыршәаауа аҳаза иагырхоуп, абри азы ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. 15-тәи аиубилеитә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит уажәтәи арепертуар егьырҭ излареиԥшым, амаӡа ҳзаалыртуеит ашәаҳәаҩ лхаҭа. Атәыла аҳәаа иахырго араса иахыршәаауа аҳаза иагырхоуп, абри азы ақәҵара рыдыркылеит имҩаԥысыз изаамҭанытәиу аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амшхәаԥштәаҿы иарбаз азҵаарақәа 18 рҟынтә актәи Аԥсны 2015 шықәсанӡа абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиаразы аконцепциа атәыла ахада иадминистрациа иҟанаҵаз аҳәарала уи амшхәаԥштә ианыхын, анаҩс иҵегьы аус адуларазы. Аминистрцәа ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә программақәа реиқәыршәареи рынагӡареи рзы аԥҟарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков аминистрцәа ирыдигалаз ақәҵарала, араса аҳәаа ахыгараан аҳаза ахә иагырхоуп. Ацәа змоу арасазы 25 мааҭ рҭыԥан иршәалоит 10 мааҭк. Иагәылху арасазы 35 мааҭ рҭыԥан 15 рҟынӡа иларҟәуп. Ари аҩыза аҳаза аԥса ҟалоит август 31-нӡа, анаҩс дырҩегьых иԥсаххоит. Ари ақәҵара ахцәажәараан аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит аҿлымҳара шаҭатәу изакәанымкәа Егры аҳәаа иахырго араса. Надо, чтобы границу не пересекали незаконно ни орехи, ни фрукты, ничего. В этой связи такая задача, думаю, что перед пограничниками прежде всего стоит, её надо решать совместно с российскими пограничниками. Это для нас очень важная задача, потому что у нас огромное выпадение по НДС прошлого года. Я имею в виду по вывозу орехов. У нас там 30 с чем-то миллионов поступило в казну, а расчёты были больше 200 миллионов. Причём, по имеющимся у нас сведения, в этих трёх регионах республики восточных было выращено от 10 до 15 тысяч тонн. Утверждение, что они пошли через российскую границу, неправда, и отсюда ничего не прошло, значит, ушло оттуда. Аиҳабыра реилазаара аԥсахрақәа аларгалеит аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аусура еиҿызкаауа ашәҟәы. Уажәы ааигәа иҭыҵыз азакәан инақәыршәаны, атәым тәылақәа рҟынтә иаауа аусуратә виза рырҭалоит аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭаҿы. Иара убас аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аусзуҩцәа иныҟәыргалаша аформа. Аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы аԥхьа иҟаз амш цәгьа иахҟьаны Аҟәатәи ателербага ахь ухазгало амҩа ахықәан адгьыл ҳәазеит. Уи аԥхасҭа рнаҭеит анхацәа. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭаҿы уажәы ашәҟәқәа еиқәдыршәоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсабара амч аӡәгьы дшазымиааиуа зегьы ирдыруа усуп. Уи ауп иҟалаз Аҟәатәи ателербагахь ухазгало амҩаду ахықәан. Амш бааԥсаан иауз ақәыршҩы адгьыл аҵан ацарҭа аназымԥшаа адәы иқәлеит. Аҵх агәҭаны бжь ӷәӷәақәак ҳаҳауа ианалага, алашарбага ааныскыланы сынҭалазар, абас 5-6 метра адгьыл иҵыҩны абас излаанукыло адгьыл рҳәазеит цәгьала. Леонид Арӡынба убасгьы иҳәеит, уаанӡагьы адгьыл аҳәазара ишалагахьаз, усҟан абнаҿ дцаны ашьаҟақәа ааганы, анышә мҳәазартә еиԥш аанда ҟаиҵеит. Мызкы аԥхьа аӡы адгьыл ахьыԥнажәаз аанда аладахьоуп. Леонид Арӡынба имӡеит инхарҭа ашьҭахь адгьыл шириашаз. Агәылацәа џьоукы ргәы иаанагеит адгьыл ҳәазара убри иахҟьазар ауеит ҳәа. Иазҵааит Уқс аиҳабы иҩыза ус зуа, иҟаз зегьы иасҳәеит. Уи хәыҷык иаҳа еиӷьзаргьы ҟалап, избан акәзар, адгьыл ус иамамзар, иаҳагьы аҽырӷәӷәаны идәықәлар иалда иҟанаҵо. Уигьы иашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, егьигьы иашоуп ҳәа исыԥхьаӡом. Егьаџьара специалист иҟазар, Шәачантә иааҳгеит, егьи Москвантә дааҳгеит, игәарҭеит, аспециалистцәа ус акәӡам рҳәоит, дара ус ауп рҳәоит. Адгьыл ахьҳәазаз иааны иахәаԥшыз аҟазацәа алкаа ҟарҵеит, адгьыл ҳәазара зыхҟьаз ауаҩ иакәымкәа, аԥсабара амч ауп ҳәа. Москвантә аспециалистцәа ааргахьеит ара, ҳа ҳспециалистцәа аӡәыр ыҟаз рызегьы иааины игәарҭахьеит, егьит иара аԥсабара узиааиуам, иара иагәаԥхан иҟанаҵеит. Аминистрцәа реилазаара акапиталтә ргылара аусбарҭаҿы ашәҟәқәа еиқәдыршәоит, Папаскьыр ихьӡ зху амҩаду аҟны ҳаԥхьаҟа адгьыл ҳәазара аанкыларазы аусурақәа реиҿкааразы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа аусура иалагеит «Уютная Скурча» захьӡу акрыфарҭа. Макьаназы ари аҭыԥ иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, аԥшәмацәа агәра ргоит анаҩс аҭагылазаашьа шаԥсахуа. Ари ижәбо аӡҭачы иԥсабаратәым ӡҭачуп. Аашықәса раԥхьа араҟа бнаран. Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо Рамаз Зарандиа иӡбеит ари аҭыԥ аҿы аԥсыӡ ааӡарҭа аҟаҵара. Ҳәарас иаҭахузеи, абна хҿаны, адгьыл ҭыжааны аӡы аҭарчра аԥара маҷымкәа иаҭахуп. Рамаз игәҭакы анагӡара илиршеит ихатә харџьала. Уажәазы араҟа аӡы иҭоуп хыԥхьаӡара рацәала, хкыла еиуеиԥшым аԥсыӡқәа. Аӡҭачы аҟаҵара анаҩс Рамаз иӡбеит акрыфарҭа аргылара. Уажәазы араҟа аамҭак азы ирыдыркылар рылшоит 30-ҩык иреиҳаны ауаа. Иҟарҵо ачысқәа ракәзар, рыхкқәа акыр ирацәоуп. Ҳмилаҭтә чысқәа рнаҩсгьы ахәыҟаҵаҩцәа рнапы иҵырхуеит аҳәаанырцәтәи афатә хкқәагьы. Ари аҭыԥ иаҭаауа дарбанызаалак алшара имоуп аӡҭачы иҭоу аԥсыӡ цәгәыруа икны агьама абара. Аԥсыӡ хкқәа зегь ҭоуп. Иааиуеит, ицоит, нас макьана ҿыц, абыржәы аабыкьа ауп иануҳашьҭ иара, егьӡом. Усҟакҵәҟьагьы ааӷәӷәан макьана ирыздырам, нас ирдыр, ус ԥсыӡкра иааиуеит, аԥсыӡ шԥарымкуеи, аха всё равно имаҷуп, имаҷуп. Макьаназы издыруа маҷуп, издыруа ҟалар, нас иаҳа еиӷьхоит, еилкаа усуп. Ажәакала, араҟа иаԥҵоуп ԥсшьара ҳәа иаауа шьыжьы инаркны хәлаанӡа аамҭа ссирны иахьеихигаша аҭыԥ. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысраны иҟоу 15-тәи аиубилеитә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит. Аламҭалазы аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥган Хьыбла Герзмаа дызлахәыз ателемост. Уи аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман афестиваль амаӡақәа зегь ракәымзаргьы ахәҭак раартра. Уи иалахәын акультура аминистр Ельвира Арсалиа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, аурыс драматә театр аиҳабы Ираклий Хынҭәба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа культура аԥсҭазаараҿы традициак иаҩызахеит есыԥхынра Хьыбла Герзмаа еиҿылкаауа афестиваль. Есааира уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» афестиваль рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Уи зегьы аинтерес аманы имҩаԥысуеит. Сынтәатәи аиубилеитә фестиваль акәзар, ахәаԥшцәа ирзыԥшу рацәоуп. Иазгәаҭатәуп абилеҭқәа акассақәа рҿы ишмаҷу. Акультура аминистр Ельвира Арсалиа илҳәоит, ас еиԥш ателемост аиҿкаара ахшыҩҵак афестиваль амҩаԥгара мызк шагыз ишрызцәырҵыз атәы. Зегь раҵкьыс амаӡа зҵо, уи иара афестиваль анаатәо аҽны, Аҟәатәи абааҿы иаҳбо аспектакль «Медеиа», уи иара абри алегендеи, амифи, аҭоурыхи, акультуратә ҭынхахьчареи, лара лҟазареи зегьы еилакны иаазырԥшуа, убри, нас, аҟазара амаӡа иаҵоу зегьы уброуп иахьаарԥшу. «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» 15-тәи аиубилеитә фестиваль мҩаԥысран иҟоуп август мзаз Диоскуриа аԥшаҳәа аҭоурых-культуратә ҳәарԥсара Аҟәатәи абааш аҿы. Ари аиубилеитә фестиваль мҩаԥысуеит ҩымш. Актәи амш азы Хьыбла Герзмаа раԥхьаӡа акәны лыуаажәлар идлырбараны дыҟоуп аоператә қәыргыламҭа «Медеиа». Аҩбатәи амш азы акәзар, афестиваль аҭааҩцәа лыршанхоит аопера, аџьаз, блиуз ахырхарҭақәа рыла. Хьыбла Герзмаа илҳәоит лара лзы кыр шаҵанакуа лыԥсадгьыл аҿы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Илҳәоит аиубилеитә фестиваль ахь иналгаша ақәыргыламҭақәа акраамҭа дышрызхәыцуаз, анаҩс ишалкаахаз аоператә қәыргыламҭа «Медеиа». Я думала много лет назад, что же сделать на 15-летие. Всё-таки такой красивый юбилей, и 15 — это цифра такая очень специфическая, такая специальная для меня. Мне казалось, что надо что-то такое эдакое привезти, чего раньше на моей родине не было. И как замечательно, что есть театр Станиславского, Немировича-Данченко. Как замечательно, что рядом есть шеф Александр Борисович Титель, шефочка, я его называю, который вырастил, выкормил, научил дышать, ходить по сцене и петь со своей командой. И мне казалось, что это очень естественно, что мой театр московский приедет именно со спектаклем. Второй вопрос был, с каким спектаклем. Я готова была привезти несколько спектаклей, но так как у нас получается, что мы можем только один спектакль, ну или два, мне казалось, что это очень естественно было бы привезти всё-таки «Медею». Хьыбла Герзмаа Аԥсныҟа даауеит афестиваль амҩаԥгара мышқәак шагу. Араҟа лара имҩаԥылгаран дыҟоуп аҽазыҟаҵарақәа. Арежиссиор Александр Титель иазгәеиҭеит аоператә қәыргыламҭа «Медеиа» Хьыбла иаразнак лыдгалара шилымшаз атәы. Уаҟа абжьы ӷәӷәа аҭахын, сара сацәшәон уи лылымшар ҳәа, аха аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Хьыбла лыбжьы шьақәгылеит, иӷәӷәоуп. Уажәы акы ҳацәымшәакәа ахәаԥшцәа ирыдаагалартә ҳаҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Александр. Хьыбла илҳәоит аоператә қәыргыламҭа Медеиа ахьыддырбо аҭыԥгьы машәыршақә ишалхымыз, амшын аԥшаҳәа, ажәҩан аеҵәақәа, иара ақәыргыламҭа асиужет ишанаало. Я очень благодарна Александру Борисовичу за то, что он когда-то увидел во мне эту царевну и сделал для нашего театра прекрасный спектакль. Красивый, стильный, изумительный, начиная от света, кончая до труппы. И ребята потрясающие, очень талантливые. И мне кажется, что это будет очень красивое действо, это будет гордость. И я очень с благодарностью попыталась сделать и организовать всё-таки Медею нашу. Сара сырзықәдууп сыжәлар, сазықәдууп сахьаԥсуо, Аԥсны сахьиз сахьааӡаз, лҳәоит Хьыбла. Ари афестиваль еиднакылоит еизааигәоу аҩызцәа, уи еснагь аԥхара аҵоуп. Но самое главное, что я живу с большой благодарностью за то, что когда-то я родилась в Пицунде, у Пицундского храма, в 3 минутах от него. И как-то жизнь была соткана из музыки. И мне всегда хотелось купаться в музыке, делать что-то очень интересное. И я думаю, что в память о моих родителях есть продолжение этого фестиваля. И я очень этим горжусь. Есышықәса еиԥш сынтәагьы афестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит иеизнаго аԥара, уи автор агәыҳалалрахь илышьҭуеит. Ателемост иалахәыз зегьы ирыман алшара Хьыбла лҩызцәеи лареи азҵаарақәа рыҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҽынла 31, 35, уахынла 24, 26 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.